Como nuestra piel, el cabello necesita protección frente a agresores externos como rayos UV y contaminación. Los daños ambientales tienen un gran impacto en la cutícula, así como los daños mecánicos. Nos gusta utilizar herramientas térmicas y abusamos del cepillo, dañando la cutícula. Nuestro cabello necesita protección frente a los rayos UV, que también pueden dañarlo. El cabello dañado es más propenso a sufrir más daños. Después de reparar el cabello con la mascarilla K18, hay que protegerlo todo lo posible, y ahí es donde entra Damage Shield. El acondicionador K18 Damage Shield crea un escudo que dura hasta 3 días, incluso con la exposición a los agresores ambientales. Nutre y protege sin siliconas ni ceras filmógenas. Con esta mezcla fortificada de ceramidas, el cabello es más resistente. Esto es clave para que el cabello tenga un aspecto saludable y que esté más sano.